kota hoise koi ase de, atma kotha para. Etu colony na, rimbi baji kota hoise. Etu colony ekjon ekjon morom nai koi ase to. Manu laga jaga te bishi prarthana lobole mon ase. Hoile bi everything is God's plan. Kun para galti kura karne, ki laga pap karne, zindagi te nohona, boundary te nohona laga hunise. Mo pikhai, taman Konyak apu abalan, Konyak Longwang Naomailan, Konyak Sangai Man balan, tawai tawa se jibolan. Auhi apu kugaya tini taman sauchibu, Montes Rengma. Laidahu, sai sabi, Konyak khan kiman dukh kuri ase. Etu karne, tinta jaga te ami khan, Isor laga das khan, ifale ahibi de, ifale ahibi de. Taman khong kabo onu jala Konyak chimne lai gai, lai gai, chimne lam lai gai, khong kabo lai gai, lai gai. Apuni Christian ase koile, apuni Christian ase koile, age te ahibi, age te ahibi. Ami khan aji kandi kena Konyak karne sin confess kuri, pap shikar kuri kena Jehovah ba Isaiah 1 verse 18 te koise, tumi khan laga pap kiman thakile bi, tumi khan kiman galti kuri thakile bi, dui bar ami bisarise koile, moi apuni khan ke notun sidi banai dibo, notun jiwan banai dibo, notun life banai dibo koise. Etu karne kun pra galti kura karne iman amar Konyak dukh pai ase. Etu karne ami khan para khan kneel down kuribo, na para khan karne eku nohoi. Isor, Konyak chingna tini hadau new side police point ma anu jambai, nanga chai pha, nanga chai ya. Hawo yesung bu Konyak hayam lan khong kamu li ma degi mang nohoi yetau, mong sang bu ma ngo nang ki. Hadau jane Konyak ka pau bu. Eno chanya ga taman chansa yo po he ba kya hayo. Eno sa na yo. Yo pa yo. Hallelujah. Pap shikar kuri kena Nazareth Isor laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Adong ngai ke chingma lam nang. Hello, brother. Come, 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 come. Ahibi, ahibi, ahibi. Isor logote ami khan sabi, ami khan tu iman bhal para Isor kotha huni kena bohi ase. Ami khan iman khushi para Bible dhori kena Isor kotha huni ase. Hoile bi bishi manu dead body napai kena kandise to. Bishi manu laga ghor te khabole nai, pindibole nai. Kiman dukh kuri ase ho, na? Aji apuni laga life te etu nishina happen hoile to apuni khushi hobo na nai? Apuni laga family te etu log kurise koile apuni laga jiwan te ki hobo? Apuni ekbar bhabi sabi de. Hello, my brothers and sisters. Ahibi, yate join koribi. Yo poi ba gyalak. Yo poi ba gyalak. Konyak chingne anu chalak. Lai gai. Nang Konyak ka cha, nang Christian cha si kuma. Hang nei wo bu si. Nama na lo yang ke mona tia yi si laga cha yo. Tia yi si laga. Hang nei. Amos 3 verse 1 phaling manyam bu khai. Hi bala ne nyek wan de. Au hi na yi chai. Iman hatau ya yi si lak si bu khai. Hatau ni i tolo yo mai lak si bu khai. Te se ne nyek pua. Nama na hang nei yi bai bu si. Au hi de nyam bu si. Chingmai lam nga lai gai. Hango yisang bu ka dala li shu de kyo, Konyak ka dala. Hango yingi bu ka dala li khong bu shu de kyo. Teni Konyak lan hangi bang yang ngonang oba nang anu. Pap shikar kuriba ami khan dei. Ahibi, aha manu khan ahibi na morom para. Ahibi. Yate ahibi dei. Yate ahibi. Yate ahibi. Didi khan. Yate ahibi dei. Apuni laga khandan thakibo pare. Etu karne Konyak chala lan chingna. Konyak ka dalan chingna. Oh, aji laga din nishina aro luk pabo nidibi koi kena. Khali maaf mangi kena eki logote pratna kuribo dei. Praise the Lord. Mon district te ini aha nai. Tai laga purpose ekta karne aji Isor laga das khan ahise. Amos chapter 3 verse 7 te Isor laga servant khan, tai khan laga word, tai khan laga kam, tai khan laga dakhi, sob te faithful olai goi ase. Aro Isor aji ami khan ke eneka homoi bhal pa toh dhanyabad dibo ahibi. Jisu ke khimai mangibo, specially etu colony, Tawai para pota hoise koi ase de, atma kotha para. Etu colony na, rimdi baji pota hoise. Etu colony ekjon ekjon morom nai koi ase to. Manu laga jaga te bishi prarthana lobole mon ase. Hoile bi everything is God's purpose. Isor laga plan yate ahi kena puncha to ami khan berabole karne aha nohoi. Mon district sabole karne aha nohoi. Konyak temane pau bu anu chalak chene kawang gadalan tia hadama yonangki. Hadau chengna, au shanau yan hadau ma Krista amailan. Hansing wanang, chingmai lam dengan nang laigai. Apuni laga ki galti ase, Isor ke khima kuri dibo, mangi dibo. Ito beshi andhera ami khan laga samne te ahi ase, goi ase to. Apuni laga ghor te ase na nai itu andhera to? Apuni laga life te look kurile apuni ki hobo? Manu beshi mori kena dead body napai kena kandi ase. Manu beshi khabole napai kena kandi ase. Itya lagabo nai, itya khomabole jaga nai. Aji apuni laga jiwan, moi laga jiwan, dao bhal rakha to ami nije laga bhal kam para nohoi. Jehovah laga morom karne ase. Etu karne aji etu colony, aji Miracle Healing Prayer Ministry, aru yate Mon te thaka amar sir khan, amar madam khan, Isor laga das khan, kiman ahi kena pratna kurise etu bichi te. Ashirwad thaka laga, dawai khai thaka manu reban, notun pa laga ekta colony hobole dibi. Aru bibi jari, manu laga family bhanga, manu logote jealousy kura, manu ke thoka bachi laga atma sob aji khidai dibo. Jehovah ke ami khan khimai mangibole mon ase. Etu khima manga te apuni hosa moi Jisu moi ke maaf kuri dibi. Moi laga baba laga pap para niki, moi laga pap para niki, moi laga khandan laga pap para ase niki, Konyak leaders laga pap para ase niki, association leaders laga pap para ase niki koi kena apuni hosa Isor ke khimai mangibo kole to apuni laga jaga te Jehovah nam te apuni kneel down kuribole paribo. Dei.